Degemer mat e ti New Life. New Life! Brigitte, amañ 'maoc'h. Da ya, pelec'h c'hellfen bezañ? Kudenn ebet. Emvod a vo ganeomp amañ. Ganeoc'h e vimp pemp. Emvod Amañ N'eo ket posupl Bez zo daou flik gouest d'en em gavout n'eus forzh peur hag emaint o klask war o lerc'h. En traoñ emaint. Rit ket bil, soñjet em eus e pep tra. Ha petra eo ar machin-se neuze? Ur buzer eo. Modern-kenañ eo. Roet eo bet din gant an aotrou Ankou evit heñchañ ar re varv. Diaesoc'h-diaesañ al labour, gant ar cheñchamanchoù bras a zo bet abaoe o mare. Mais bon, va flas eo amañ, Nicole. Kit pelloc'h, mar plij. Ah bah bravo, Nicole! Oa ket gwelet anezhañ oc'h en em gavout. Dervezh mat deoc'h, aotrou. Degemer mat e ti New Life. New Life a ginnig deoc'h gwerzhañ ho ene evit kavout ar peurbadelezh war an douar. Dibabit New Life! Peurbadelezh war an douar? Maintenant de Dieu, sell diwi, n'em lâret on. Ah. Te zo kaoz o, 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 o vezañ lakaet à l'âge de la retraite à 64 ans. Ha me, tremen skuizh gant al labour. N'eo ket me, hein. Gete. Oh. Bon, Brigitte, fellout a ra deoc'h mont d'an neñvoù. Bah ya. D'al lailh. Ah bah quand même. Voilà. Mais Nicole, ret eo pouezañ war ar machin-mañ. Bon, emvod bremañ. Oh, Eugène, goût a ouien e c'hellen kontañ warnoc'h. Ha neuze, lârit din, peseurt loened ho peus saveteet nevez zo? Saveteiñ ar sourded 'vo ket aes. Brezel zo gant ar raned, bihan-douar. Ha ne selaouan ket da zotoñ, me. Sourded, raned, Ujen, atao memes koneriachoù ganeoc'h, hein. Est-ce que vo Brigitte da labourat amañ? Deomp pelloc'h evit koujial, hein? Bon. New Lifers a gaver e pep lec'h. Strujañ a reont evel touristed. Ha gwisket forzh penaos. Istor, quoi. Pelec'h 'mañ an Ankou? Ne ouiomp ket. Ha c'hwi 'peus goulennet ganin gwiskañ an dilhad-se, hein, evit 'n om veskañ gant an New Lifers. Ha spianez ivez, n'eo ket 'ta? Bon, neuze, c'hoari a reont, penaos 'lârfen, perzh ar varc'hadourez. Gant o monifos e prenont hag e werzhont n'eus forzh petra, bemdez. Ha neuze, petra eo ar gudenn? Ar gudenn? Prenet oa bet ganto tachenn mell-droad Plouledan. Hag an deiz war-lerc'h, tachenn ebet ken, aet diwar wel, un toull oa. Ha tro-dro d'an toull, ur bern tud sot o klask prenañ an toull. Oh, pebezh konarded. Bon, en un tra nevez ae eo Traoù all da gontañ. Ya, mais Nicole, mais perzh zo baoù spered. Ma teufen da brenañ la bouchet. Pe lakafen o vlaz dronoù. Oh, pe vo bam. Bon, ret eo deomp adkavout an Ankou. Ah, selaouit mat, Eugène. Akord on da aozañ emvojoù. Met pad seizh vloaz ha 40 on bet o chom er goumoulenn. Droad 'm eus da gaout vakañsoù. Me gompren, Nicole. Pezh a zo aze eo ar stourm da gont. N'eo ket mont da vakañsiñ, n'on ket da belec'h. Petra Groet vo heptoc'h. Hep ti peget emañ an Ankou o vont d'ar makiz. Evit stourm, justamant. Emañ o kuzhat e Plouledan. Mais sekred eo, hein. Bon. Irène, Ewen, ker de klas war-lerc'h an Ankou, emgav e-lec'h ma ouzoc'h. C'hwi, Nicole, c'hwi rank ober ho soñj mat. Degemer mat en New Life. N'eo ket souezh o dije dibabet ac'hanoc'h evit ober al labour gaou. Hein? Degemer mat e ti New Life. Oh, ket alese, Nicole Colig. N'on ket Nicole Colig, Brigitte Fichou on me. Oh, añvel eo. N'eo ket añvel tamm ebet, hein. Peus ket gwelet ac'hanon, hein. Ger ebet ar fliked, komprenet eo. Riskl ebet. Skarzhet eo bet gantañ an Ankou. N'eus Ankou ebet ken. Oh, gwelet sklaved o kaout keuz d'o mistri nag ur vezh. C'hoant rechetiñ am eus. Mais ne meus graet seurt. Eno emañ an dalc'h, just a-walc'h. Oh. Oh.